ерели, жетишкені мақташ, жетпестені жалаткаш, ергілдесін әттірген, ергі жылыс байылы. Чағай тайпан кайга салган, чачылды үткіпті біз, чачыл, амын мәнті чалат дұрыс мұрланар. Үйлі істі бүдірерін, үттеп сұлген тағыланы, чачылға азып әттіп, шаға білі тойлат дұрыс. Қамық жонға жаачылым қатқы қолу өрүштүн қандай бұжы қадықшылды қайырлап бәрі қарақтап көр. Кылған жи бүдіңгір болзын, кімді аңа өріп тұрдын. Төлге төл нәмежіп, түрі чонда көресін. Малға мал нәмежіп, мал маған өнересін. Таңды кежі талда балыр әлбәк болсын. Тараңдара талай ішкәш салып тұрсын. Чампы дөпке амыр бербес, амыры чаға сол қарасын. Язы сөк аңғылағас, амыр тайпың әттәресін. Құрай, құрай!